Жылдам хабарнама 2023 жылға 1 қаңтардан бастап балабақша тәрбиешілері, мектеп және колледж мұғалімдерінің жалақысы 25%-ға өседі. Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Бұл туралы оқу, ағарту министрлігі хабарлады. Сонымен қатар олардың жалақысына қосымша төлемдер белгіленді. Бұл біліктілік санаты, магистр дәрежесі, пәндерді ағылшын тілінде жүргізу, дәптерлерді тексеру, сынып жетекшілігі, жаңартырылған мұғалімдік мазмұндағы жұмыс және тәрбиегершілік үшін қосымша төлемдер. Педагог мамандығын университеттің үздік түлектерімен алтын белгілі иегерлері келе бастады, деді оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.